Well, look what the Lord has done. Look what the Lord has done. He heals my body, He touched my mind. He saved your son. I'm gonna praise His name. Oh, His name is just the same. I'm gonna praise Him. Look what the Lord has done. Look what the Lord has done. Look what the Lord has done. He heals my body, He touched my mind. Oh, He said
Hallelujah. Gloria Yeshua. Pakwai. Kal pakroa ke tol. Tau hi fia ke Jehova. Ke tau hiva na maloto fia. Hallelujah.
ke tai di hongo fulu hoko ko ta kwa ke olita tau popo e tau programa mahu inga ko ya aho pure lulu pogi pogi fra ba tau fe lau lau pogi pure lulu fra os ko to ke tai bindi mai fiaf ki afisia sili hoko ko ta kwa ki ai ko fa kolo ai ke tau bo ui fra foi tu ulwaki pia ikai ke ngata ai ka ki siasi wa ufoki ki fodua community pa pe he ki halanga fononga ko tau ai aho pure lulu ya fra os ke tau pepo stati i pure lulu to pure lulu programa ia ai kakai Fefe de bei he lalahi pe wa ke si ai programa ko di kata ki popo ki ai frataha pe mo tau programa sbo kulupu i he fiafi tu apure lulu pe a ko tu ia tau fanongo nongo ko ia i he fiafi di ale lava pe te fai sio ki ai i kaha u ke ne tu nga pe di ka ko e fatatau ki he fie ma ko yo ko mai e ke lere pe tau sbo kulupu o bai tau ripoti tai tau e lere pe programa ko ia e tau ngahi fa e aho tu a pure lulu fa veta i eki ko tu ia lo tonga ko ia e weekendi tu site ko bedi ta tau loto e kauli ta pure lulu fei lau lau pe au kai pe tau wako to hitapu aho tu a pure lulu ko small group fa ta me programa ko ia ai ho eki fa fi de ko ga asa na ka ataki bai ki buani tana ke tau vahango fulu di na si ta bia de uku pe heke heart for the house ko isaia pa ke vahe ko ia hono tongo fulu ma wa ves ko no valu pe no fakaria ka ko yanga lele o le faka kau ki ngai me alele ya ngai me alele e fo tu ma mia ko le fa britania ko di filave la ku to pe ko tau fa hinga to nga ko ko tau apili o ko pe ni pat generous people plan to do what is generous and they stand for in their generosity o tu yo ku be e ko ai ulunganga ko ya okoe ko toko taha anava ofa loto ofa lima ofa lima folahi lima foaki manava ofa ko ta ulunganga ya ko ta mo ya ko mo tolo le taha ai ulunganga ko ofa le ka ko me ko na fai kala isi ke ai sio me ka de bi na sio ya ko le na sio me ki tau le hono natula ya kai fai ia me ana na de fai ia ke kilala ke tau to fa fai fa ke e de ani ta la ko ho ko ta ko ka ti tau to principal for to ka ke ba kona to ka ke utu ta fa ki ko ni ko he vani fai ha me ke re ka kai ke he ko fai ko me ke fai ko ha me kai generosity ko fai nga manava ya o sio ya ko sai ya mo lele fare ko ni we ta u soni fare ko ni we ka kai ki ta mo ko ta wa ke ko la ka ku ya ko ka ka va o kai ta ya nga ya ke ku ya nga wa io we no ta wa ka ko no fo ta wa o ko no fo ke ku nga e ko wa ke fa ka no fo i ta ai ko ya wa ve ta ke ho ko ta wa ke ku ya nga ai ko wa fo aki ka ke pa nga bi ta la no ke ai ko nga ko ka hoko ko ta kwa ki ngata fa ki pe va he mo fulu heart for the house ke langa ai pule anga ai o ku le ya sikova ko ka kai manava ofa o na pala di fa ka ka pe na to ke ha bia ke ofa o ua pe ya ke ofa fe mo e kina pe ke sio ka ta ke fola ya ki ai avia ki ai ri o ko no akamai ana ko de bakai ko de fa ka ya pala di pe ke sio ko ka nga api ke toko di sio ke family ko sio ki amea ke hiki hake ke langa hake ke o hake ikai sio ya ki ai generosity me fai nga manava ke gerere ai o he vania ko sino ha mai o kalaisi o ku henia ke ta lere na ane foa ta e hinga pe ia ke ta sai ai amen ka fai me ani ta tokone ke langa halang Maria hapo ui ke langa sino kalaisi ke langa sio kalaisi io ko kalaisi ya o tu nga abe de fo aki ya ka ki hawa ke ba hobe ha ke ba ba o ku le ya si hoba la fo ka fa ya ko ta sio ko fa fe ta ke fe ba o ko ta ke le pura nga o tua dai fa ya ya ko to abe fe lau e ko fe ka ya ade si hoba o tua ka nga abe
tu ai si homa me whakatatau ke whika. Ofa ke si homa, maka ke hoka dia tabai maka ofa ngako. Maka ospe ko ofa ka soma, maka ofa hoka nga. Chena rose ki. O paladi peia. Ko na upo ui pe te paladi pe ki kakai. Ko mea ku ke whai. Ke hoko ta kwa ke ke langa ala pari. Wa malo ka viewers, ka malo aku ke na to ta ku whai. Ka to ki mo to ni. Fo nga ke si da pata. Malo to ta koko koko atu. Koko atu na to ka viewers. Ke fie ma o ki hoko ta kwa ki sia so ki pesi ko ya papa fa vai ke ma wa akau da sia si ya mo pesi ko ya ai fai fe kau hoko ko ta kwa ki tau kau nga langa ku anga o kwa e kakava e pulo pula e to ta ulo ki ko kala isia o pe he ya culture of generosity fa fe ta ke ku kwa fa ba lo ta bi ki da to ta ko pe ke ba pa hi no ai ulunganga a ho ku anga mau mahino ai whakakau o pure anga. Kai koe whakakau a mamani. Ka koe kingdom mentality ke o mai o whinangalo. Hoko mai o pure anga. Whakalere ki mau tolu. Kai te mau sio ka mau tolu. Ka mau sio ki halapari ke mau. Ke langa hake ki tāpua ki. Ka kawa kuri he pōkoni. Whai totono kuri he pōkoni. Ofa kotoa pēo kuri he whiapikoni. Whakatāpu ia. Ke hoko koe tāpua ki he langa. Ai siasi ai whurua. Ai pure anga ai tabu kita tu tak tahu, tapi langi langi, tabu kita boleh, yang kalau isi boleh boleh boleh. Yang buat yang kuasa, tabu tanah kita masih orang fulu, boleh tahu lagi hal pada harus. Feed my cup, I lifting up, come and quench this thirst within my soul. Ko lau mari o afio ia ia tau loko o ko wange ki tai mi ko ni pe ko ki momeni tu ko hake ai fa feta ni pe ko fa malo e tau e ko ia pe ia ko e pe ko e ki e maholo hake ia e me ko to hallelujah Jesus.
Glory be to your name.
Hallelujah. Glory, glory. Jesus. Glory, glory. Glory, Jesus. Glory, Jesus. Hallelujah. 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 Glory, Jesus.
For you are great. For you are great. You do miracles so great. There is no one else like you. There is no one else like you. Glory Jesus. Kau ibu moyang. Tak yang kita tahu Tuhan haleluya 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 balos Yesus haleluya haleluya o tua mafi ko mau tamai fo hevani ai afiona mau fa feta I mo fa malo ki te ko I ho kresi mo mesi mo fa feta I he tauhi mo fai to tonu ai afiona o mau lave ai he fiafi ko eni tau mai te mau malava ke whakalahi pe whakasisi I o mau ngai a o
O kutala he o Folofola wanga tonu pia whaito tonu ai a Fiona. Tā puaki mai he whiawhiko ni ka teki mautolu e o tua. Pake whalangilangi i pe huafa ai a Fiona. Ia sisu kalaisi ko mau whamo ui. Emeni. Tauki paspasi ake ki eiki i e whiawhiko eni. Hangangi toko tahata whaki wakaili reiki ai pakitangi ouka. Haleluya malo kata ki o lawa hifo. Ki o nofu anga i e whiawhiko eni. Kai ke te loto ke ufaloloa ko hiko e tau taimi. Paupe ke tatari e tau paifekau. Ke tunga malanga i e whiawhini. Aki mua ia whamore more tau whake anga paspasi o tau eiki i e whiawhini. Ebeni. Malo with the worship team. Aurelea Sihova. Ma'waipe. Amen. Patawange pa mo iki ke tapo iki na to taha ko to be. Whakamalo atu i he whainga maari ko hini. Pamore more ko toki tuku mai pene malanga. O lere osi mai ko hini. Kai ke tau whiawhia he mea ko to pe whai he eiki. Amen. E ka ke tamata whakiu ke Fefe hake he whiawhini. Whainga lotu kana mau malanga i vela whaka uri-uria. Tako talanga ka nau tolu. Vela nga heria. Sai peki vela ko ni kataki. Vela ko a heri ko via upitoia. Hallelujah. Pakuia na whaka o Folofola, vai whataha pe mau ka Senesi whamore more. Hallelujah. Senesi paka vahe ko ia no uoua. Ane uhu, nā kulave ka te tautolu ane uhu se lave i pia moe. Mahu inga ko ia ke te whakafo'ou e tau ofa. Nānge tamata whaki, te whakafo'ou e tau ofa. Amen. Te whakafo'ou e tau ofa ke eiko sisu kalaisi. E he whiawhini te utalanoa ka te tautolu. Me toi Senesi vahe uluaki, vahe uoua whamore more. Vesono uluaki, pia moe vesono wa. He kai te fuloloa ka te ulave me toi Senesi. Hukanga pe ko Folofola. Vahe ko ia hono uoua. Vesi hono uluaki, pia moe vesi ko ia hono ua. Mau? Amen. Ko mau pepa ke pehe mai whakawhetai. Iyo, kefo an iu te pehe whakawhetai mai. Hallelujah. Senesi pia koe vahe ko ia hono ua. O kui heni hoku toko ua ko teiti tapu. Taralo mange ko toko ua hepai mei mui. Amen. Ki mua ki hoka ki whatau pas mua ki e kita e tari whewhia. Haku toko ua ko e ni teiti tapu. Ko e taha he kau tangata pisinisi. Kai koe pisinisi whatupukoloa ka koe tokoni pa moho tau whanua. Tatau te whito ke kāinga haapai. Pea o kou vocal au pito i he poupou ko ia ki he kau ki he ni ihi. E tau te koe e tau whiri ko e ni. Pea te ola koe e tau lui atu ko e ni te uki tala noa loloto atu ai. Kou eke atu ki a papa. Na ke whiri a hai. Pake tali mai ko a papa pea hae uhinga. Hei ilo. E kat ke whai whekau sea wawau. Na ke whiri a hai. Tala mai hingo e toko taha pea hae uhinga na ke whiri a iai. Tame ia. Na ne mai e ku pulumu mo e ku reiki. Ko pia tu whakatau aki peho lau maari e pulumu mo reiki. O ku whakaamu ke ulawe i ki tau tolu. Hange koe rea na e tōko ia pe me he hau o tonga tupo wono. Whiri whakapotopoto. He koe tau whainga tā ia he ahoni me he whiri e ku tau whai. Pe koe tau monu ia he ahoni me he whiri o. Pe te umalohi au pito ku teke mai ko eni. Mo tolu ko ia ko whia lah. Ko ku i he hapai taha ua. Hapai taha ua ka toko ua. O ke hapai taha ua ai toko taha koe ni. Nā ma lockdown whakataha i Amerika ka mawaka ke he kehe mai. Si ene hao wheinga ke tokoni. Pa maho tau kakai he langa ko ia whangi business for all. Pa mo toko ni ko ia ngau lahi tonga taponi. Ka kune ngau e ki hapai. Hiki ni mai kau hapai he ni. Hiki maunga kau hapai. Hiki maunga kau hapai. Hiki maunga kau hapai. Man. Moe kau hapai hia. Where mea. Hai, sisu toko ni mai. Ko teiti tapu ko whiawhia lahi. I he toko ua ko hini. O kei whuke ngai uhinga ke ku tau whiri ai. Ka tuku mai mua ke upasi atu eni. Ka pau te ke whiri, pa ke whiri whakapoto taha.
Gerea na ngau aki he taha hoku ngai freni I he candidate whare a rea pe te tō taha koe ni. O te ke whiri koe hui ko ke te pia mo koe he aho ni. Whiri he aho koe eke atua I ho whanau. Hai mea na ke whai ma aku, he taimi na ke ma oe whai ngā maari e koe ia. Hai mea na ke whai ma aku. Ta ua taha whai ki lalo. Mei koe pe se te hono ngo fulu, nima ngo fulu o tau whonuan. O koe kai kia nau whai ngā maari e ke pālot whiri, ko koe ia, o koe whai tūtūni ki o nau kahau. Tako whatolahi atu mai tō taha ko toa pe. Kata mai a he peti mo kato he tawha aki ko e. O ku mahino pe kia te au ge e tau sai ia. Ka kou whaam ke utala no atu es your pastor. O e whai aki ho sai ia. Whai aki ai whakapoto taha. Ko hui koe ka hau o tau amanaki ki ai. Amen. Pe te utoki lawe lahi atu ai I he tau whanonga tu koe ni. Te uteu at ke ahu whiri. E ahu wanoa. Senesi, pe koe wahe kohono ua vesono ulaki me vesono ua. Vesono ulaki te ulawa te au, lau mai motore ves kohono ua. Pe ahiri ai ngahi me ani, na e hoko ai ahi me e otua, kia e palahame, one pe he, e palahame, pe a pe e ia, wakai ko aweni. Amen. Te maranga I he pōne mahuinga Kaveinga koe ni Fefe hake ho olita. Oku Fefe hake ho olita I he whiawhin. Koe Folofola koe ni ku maheni mo toko lahi. Ai tāpua ke o tōne whaika e palahame. Hanga meka wita anō ko te koe tāpua ke o tōne whaika e palahame. Hanga he otua tāpua ki a e palahame I he tau mua ai otua ke whakakakato. Whanongo le lei mai. Ko whaam ki uwha wat ke te koe. Ko tāpua ki ai otua I te koe. Ko tāpua ki otua ke te koe pe moau. I kai koe tau mua ma aki taua. Ka ke whakakakato e tau mua ai otua I te taua. Hallelujah. Hangi mui mai ka te au. Ke whakakato e tau mua ai otua I te au. Ko tāpua ki ai otua. Pe te ulawe lewa he whiawhini. Whelawei pa mo e palahame. Hanga he otua whakamanatu whakahai. Mea kotoa peka e palahame. Peko teu ni ke aua e palahame ke tumu e tāpua ke otua. Hanga otua te sia e palahame. Ko e tesi lahi taha ai otua ki e toko taha kotoa pe ki mua whakakato e ne tāpua ki kono olita o whei lau. Ko aisake na e kai ke tonu ke whanaua e palahame mo sela. Kai hanga e otua o ange tāpua ki moe mana ko ia. Fia e palahame ai. Vesi hono ulua ki. Hanga e otua te siia e palahame. Kainga lotu kaurea ko te koe. Motolu ko toa peku wakai mahe o peku whaam. Ke utala no atu ko te koe I he whiawhini. Ke whakakakato e mea e otua I te koe. Ko paupe ke te sii ho tui au. Hallelujah. Hangi mui mai ka te au. Ko paupe ke te sii e ku tui aku. Ko paupe ke te sii ho tui. Ko paupe ke te sii e ku tui aku. Pa koe te si koe ai otua. Oku hau mau pe ia I he tuunga mai whaunga oku I kai malawa ia he whakaukau e tangata. Pe aku mahu inga rewa whairea koe tui. Hangi mui mai ka te au tui. Koe uinga tau hau a lotu ai, koe tau tui ki he otua. Oku mahu inga ho tui. He koe aku mana ai pe tāpua ke otua ia te koe. Nofo e palahame. Paka nofo koe e palahame pe utala mai koe he Folofola. Ha, vesko hono uoua. Foma e palahame he tāpua ki. Fou mahe mana, fou mahe monu ia. Peko teu koe ke whakakakato e tāpua ki ai otua ia e palahame talange he otua ka e palahame. Ave ho foha ko aisake, ae oku ke ofa lahi tahai. Na kai whekau ia ke alu o whakamisinare, na kai ke whekau ia ke alu ke whanua muri, na e whekau ke ave o whei lau I aki ia ki a te ia. Hanga mai kaurea ki a te koe. Fefe ka pau e hoko atu e Folofola ai otua ki a te koe. Fefe ka pau koe ui ai otua ki a te koe. O mai ho ofa a ngā. Iai ni I mahalo ko aisake. Iai ni I mahalo ko tamā pe ko ofe fine. Iai toko lahi mahalo ko hangai koloa mo wini. O ku ke ofa lahi ai. Talange he otua ia. Ke e palahame. O mai. E otua kai te ke kore whangapulu. Kai te ke kore ene koloa. Ka ke kore koe. Ai whatu hana manawa. Ai sake ko ene tamau taha pe. Pea tau mai ni e toi lava ia pou.
Pehange mai toi lava toi mai haki siuperi e taha, koe siuperi ku taha pe. Pehange mai e toi lava o mai hatoi whakalahi, ka koine o si ana ia. Kai Folofola toi otua, o mai e taha ko ia. O kei whekau maalohi ai otua heini ka te tau tolu. O whakaamu e otua, ke ta tukulolo ka katoange kia te ia. Koe whakaamu e ai otua, ke ta whoaki ka katoange kia te ia. Whai e ku lotu ke he kipi au talanga ke otua eiki. Malofa family tua, I surrender all my family to you. I surrender all my life. Wherever tau ki hiva ni weri tau whahiva aki, I surrender. Pea longo e toko lahi e all. He kui kai ke wha surrender all ia. Iai e siana korea na e malanga mai. I he fusi asi toko lahi au pito pa perewa siana korea. Toko lahi ia moutolu heni. You need to baptize your mouth. Os baptize your body, but not your mouth. He ko mouth o ke lere takai holo peo, ke takai atu ngai feitu ke he. You need to re-baptize your mouth. Paka aiko ke ose ne malanga pa te peatu he siana malanga hia. When you go home, go and baptize your mouth. Ke te baptize, kono toi whakarea e taha, he e ku te kia i surrender ka kato ki he otua, a he konga ko ia. O si mahino ke otua ia, vahe hongo fulua e palahame. Hangi mui mai ka teo, vahe hongo fulua e palahame. E ka te tamata whaakipe vahe whiha ia. Ia kalasi au vahe nima pe ia. Pau ia kalasi ni au vahe taha pe. Pea sai peka pau vahe taha pe. Tua kau tame ni iku vahe flakseni ia. Toe ai vahe ke au peke flakseni. O ku kome e pe au ave ki he otua. Hanga he otua pore ia e palahame. Sia se otua. Kau rea teo te koe. Koe taimi o ku tatilai mo e otua. O ku tilai he otua e tatui pe Fefe e tatui kia te ia. Hanga otua tilai pe Fefe e tatukuloloange kia te ia. Pe koe ne kore pe ana. Mai ho foha ko aisake. Fotu koe hae mea koe ofa lahi tahai. Whanonga ngeke he reo e otua. Pe ana e ongo mai e reo e otua kia e palahame. Ke toko lahi nu fia rea te otua ka koe ka kumahuki mapuni e. Tokanga mea kune tāpuni hoteli ngā tāpuni a mahalo o i tāpe. Tāpuni a whainga loto kia te koe. Pai te ke ongo ai ke reo e otua. Ves koia hono ulua ki e Folofola koia ai otua. Koe kia e palahame. Pea hiri ai ngahi me ale. Ai tāpua ke o tone whai kia e palahame. Na e hoko ai me e otua kia e palahame. One pe e palahame. Ves koia hono ua. Ave ho foha oku ke ofai. Hiva koe ai whakaakia ke koe hiva tāpuaki. Eiki taki au ke orita e whei lau lau. Ke toi whakatāpui au ma au e otua. Ai mua mo ke ki hau ke orita e whei lau lau ke toi whakatāpui ai mo ui. Tātā e tamaho ta whaaki. Ai pe mua mo ke toi hau ke orita e whei lau lau. O koe ke uhinga ta whai whekaua tau ke ta huhu whakaongo no ai ki taua. Lai kau whai whekau ia. Na hange koe malang koe motu o wesiri ana. Kai ke toi hakulupu lotu e ne hua tuai. Hua te lotu hufia a mea. Hua te lotu hufia e kui ni. Hua te ahu kai wataha a mea. Hua te ahu kai wataha a mea. Hiri ko ia, koe ngutu lau ia koe tahi kehe atu. Hiri ko ia, koe loto ko via koe tahi kehe atu. Ka toi teka hake ke tala noa tuku hifo masi. Kai ke tau ilo pe koe peanga Fefe. Ka kuhanga e otua ia o mai e whekau mawinga ke te tau tolu. Ka pau ke fie mau e whakakato e tāpua ke otua. O kui kai ke iho aisake e tāpua ke otua. O kui he orita koe uhirea aisake ke tāpua ke otua maau. Hallelujah. Te whanonga mai kau ki rea ke te koe. O kei palapare mau koko he lotu he ahoni. Koe whai lau lau o whai aki ai manu mate. Hangi mui mai ka te au, manu mate. Palaparema kau lotu toko lahi kei fute. Kei te kei mate mooni. Kei fute pe ho kita. Kei fute pe ho loto. Kei fute pe ngai mea kehe ki tau tolu. Pea pe he ai ki tā puaki ai otua. Whakaukau ai palahame. Ai sake e alua ia monu ia. Ai sake tā puaki tangato. Orewa. Orewa ke hiri ai sake ko ia. He orita o whei lau lau. Ke mahino o ku mate mo oni ai sake ko ia, kau toki lava o whai e ngā aue ko ia maau. E palahame. Range ko he otua e palahame. Ta kou whaka osi pe ia i he ahoni. O ku hanga he otua o whekau i koe pe moau. Ke ave mua hota ai sake. Ai mea koe o ku mahu inga taha kia taua. Pe oange ki he orita.
Hallelujah. Tā ko ngā lotu ngā ua ke sisu ia mātiu. E ne tau tapa koe ki e tamai. Aua nā whai hoku loto. Kai whai ho whina ngā lo. Kamau malawa ke ave ipuni. Ko ipu ku ke inu ko ipu whainga ta asare. Ko ipu mamahi ko ipu oku kona. Pau ke ngai taime ni isare ku ke whakakaukau koe. Osi ho kātaki. Whakaukau koe kei te ha amanaki. Whanongo mai. Hiri ki he orita e whei lau. Pea tuange ke mate he awe otua, he ku meiai e ne hake ki i, he ku meiai e tokoni e otua. Nuku'alofa church family, tau te whoki mua ki he ori tau whei lau. Tātai e tamahata whakita langi ki ai, tau te whoki mua ki he ori tau whei lau. Koe wheitu o ku te alu o mate ai hoto kita. Te alu o mate hoto loto mo oni ai. Rangerewa e otua kia e palaham. Arifa pa me he wahe ko ia hono ua ves ko ia hono uluaki pe moe ua. Arifa ke ves ko ia hono taha wha. Te lau te ves no taha pe hono whakarea. Pea na e ui e palahame ai hingoa o e potu ko ia. Ko Sihova saila. O hange ko ia kure aki o au ki he ahoni. O pe he ihe mounga e a fio a Sihova ki ai. Kono toi whakarea e taha i he orita o ko o mai ki ai. E ku whei lau. O ku mate ai hoku kita. O ku iai e fofonga o Sihova. Hallelujah. He whiawhini ko whama opo ia ma au i he whiawhini. Koe hae mea o ku ne puke tuu koe. Me he hoko atu e whanonga ai otuha. Me he aisake moui. Ke aisake ko ia o e nau o Sihova. He taimi koe nai o atua i e palahame koe a aisake, whakaukau ange ke ngau e nai whai. Si o loto pe koe kia koe pia mo, tahau ke orita. Tau lue ma, ko tahano au ke te au. Ue ngai taimi ia, excuse ake u whemo e kina, excuse ake hame a kou whai, pe kei hato taimi pia mo e otua. Ka kuhanga he otua pore i lahi au pito hoku loto, talu me whoki me koe me fisio hau koe ni. O mai kotoa ki he orita, o tuwange ke mate i hoku ao. He koe hala pe ia, te tāpua ki i ai koe. Ai sake ulua ki ko o whaanga. Ai sake hono wako monu ia anga. Ai sake ulua ki ko mea ia te ke mamahi ai. Ai sake hono wa ko mea ia hake ki i ai koe he otua. O mai ki he orita o Sihova. Kui ange he wheitua kuke i ai i he whiawhini. Kui ange he wheitua kuke i ai i he whiawhini. Hallelujah. Ke lawa ke sioloto ke tāpua ke whai he o tua maau. O ko manawa si he tuunga koe ni na kuke fu fie maari he tuunga kuke i ai. Na kuke fie maari he ātakai o kuke i ai. Hange pe koe ofa a e palahame ya aisake. Hange pe koe fie maari a e palahame ya aisake. Hange pe koe ngoi nonga pe a e palahame ya aisake. Kana e fie mau he o tua ke mate aisake koe ya. Kai lawa ke ne oange aisake koe oku aluai tāpuaki mo whakamonu ia ai otua. Mea e palahame ki he orita na ne whanau ia e aisake. Me he aisake ko ia na ne whanau ia e sekope. Me he sekope ko ia na e whanau ia e tāpuaki ai otua. Ka pau nei kei ke o mai e palahame a aisake ki he orita. Hei kai a usia e palahame ai whakamonu ia ai otua. O e siwa hao amanaki he whiawhin. Ka taka ke toko taha katoa peki o lunga whamure more. Ka taka ke toko taha katoa peki o lunga. I he whiawhini. O e siwa hao amanaki he iko sisu kalaisi. Hallelujah. Hai mea koe whainga taha i ai. Hai mea kuke fau ai he whiawhin. Te ke lava ke hao mo e palahame. O ohifo ke orita. Tarangi o tua. O ko oatu ia koe wheilau ke te koe eki. O ko oatu ia koe wheilau kia te koe o tua. Tunga hiwa mai e kau hiwa e taha. Ka pau kuke whakaamu ke pāsi me aisake. O e ahoni ke aisake o e tāpuaki ai o tua. O nono mai ke orita. Au te ke hau whakawawewave pe te ke hau papolo kahalama. Hau ake aisake ko ia. Ke whakaamu ke o mai ke o tua. Ang e o tua. Ko whaamu ke o atuia ke wheilau i o ao. He koe haranga i wheilau ke tāpuaki mo hake ki e o tua. Ka pau na e puke e palahame aisake. Hei kai ke iai.
hase kope. Hei kai ke ai ha isileria. Ka kono tukuange e palahame a aisake ke orita. Ne hangai he otua o mai whakamuui. Na mo tāpua ki. Hallelujah. Hallelujah. Kone kei mo uia ai sake. He kai te manga koe ke e poke o tāpua ki ai otua. Ke mate pia ai sake he orita. Ke whailau i pia ai sake he orita. Kai a latua Sihova ke toenga e. O family toenga ho mo ui. O hake aki i mo tāpua ki. Tonga pehiwa kau hiwa ke ata pe orita ke ata pe ko hau ke tangata ko hau ke siasi ko tari holoto ai folofola ai otua hiri ke esfela hallelujah hallelujah te mau hiwa fao se ko kau hiwa ye fia ko ni tonga ko ia ke ata pe orita ke ata hape ai tamai ai fae ko rea mai folofola ke te tau tolu ye fia ko ni o ne te famanat ke te tau tolu ho tau pau inga o ne whamanato e mahu inga ia ai o tua e wheilau lau hiri ki es wheilau lau hiri ki es wheilau lau hallelujah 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 Pau fai halotu I he fiafini o la vei pe ke lotonga lilingi holoto I lotonga ai o tua o fie iro pena ke hani I heni ko fo taimi eni ke tari ai ki folofola o ku faafe ke te koe pamore more hikanga o ni mata o ki olunga hallelujah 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 Whaumpe ke whai whalotolahi koe ni ke toko taha ko toa pe ko tau whanongo ke folofola ai o tua o rea hanga tonu mai ke te tau tolu koe orita o ku tafe me ia e mono ia o ku tafe me ia tāpuaki ka pauna kai whai e palahame whiri ko ia hei kai mau e palahame mono ia ko ia ka ku toi whamanatu ke te tau tolu ngai tamai ngai whae koe wheitu ia ku tafe me ia e mono ia hangai pe koe folofola eiki o e whiafi koe ni o ku ne whamanatu ke te tau tolu ko tau mono ia anga ai taimi tau hiri ai ki es wheilau ai o tua koe tau hiri ki es wheilau ai o tua o kuiai e tau whakapapau, o kuiai e tau tukupā, o kuiai e tau māteaki, o kuiai e mea kotoa peu tau whai, o kui kai pūria e whawhonga mai ai o tua. Ngai tamai, ngai whae, au sia tō taha kotoa pe, papa ua taha I loto wharena pe, ke te nau tolu na mamata mai e ata. Koe whakapapau ia ai folofola ai o tua, taim kotoa peu tau hiri ai ki hede es wheilau, o kuiai monu ia pe moe tāpua. Kia tua mafi, o mau wha maalo mo whawhetai kia te koe he whiawhi koe ni. Toi ongo mai ho Folofola kia te ki mautolu koe hiki hake, koe whakaloto lahi, koe whakamanatu kia te ki mautolu, ai ofa lahi, ai awhiona kia te ki mautolu. Eki wiki te whamanatu mai kia te ki mautolu, bihi ho Folofola e wheilau, na e whai e palahame laka tonu na ne whai,
ke hiri ki eswei laulau. Oku ikai ko ai sake, ko eswei laulau ai afiona, ko olita ai afiona, ko ia oku ia e monu ia ai tāpuaki, ai whakaai, ai whakakoloa, ai whakawhetaulaki, ai afiona. Eki, oku tu iho awa ngai whae, liringi ho nau loto, i he lotolotonga ai afiona. I hene ngai tamai, oku hene ai kakai, ke nau whai e tangi ki afiona, ke hiri pe ki eswei laulau ai afiona. Eki mau hanga kia te ko e whawhetaulaki a Fiona. Me hae tūnga unau hawa i e Sihova. Tuke nau whoki uai e veteangi a Fiona. Tuke nau whoki uai whakatau ataina e whawhetaulaki i holotolotonga a Sihova. Oku i kai koe Senesi. Oku i kai koe tangata. Ka koe olita a Fiona. Ko ia o iai e tari. Ko ia o iai e whawhetaulaki. Ko ia o iai mau monu ia anga e o tua. Tā puaki mai he whiaf koe ni ki nau tolu. I loto wharena e tua, peke te nau tau nau mamata mai he ata. Au atu e tāpuaki ai a Fiona. Maumana tua haupani, ka mai koloa Folofola kua tō. Whafoki e iwi, ai malohi, ai tataki, ai pani a Fiona kia te ia ka mahano family, peke ono whare. E o tua mau hanga kia te koe. Tuka mau ka mātuku atu he whiafi koe ni. Tuku ho lau maari e maoni oni. Tuku e olita ai a Fiona. Ke ne whamanatu kia te ki mau tolu. Ke mau hiri peke he eswei lau lau ai a Fiona. Awe hao ki mau tolu ko mau taktaha api he whiafi koe ni. Eki mau manatua atu si te waki e ai wainga, mate matonga, tāpua ki nau tolo e iwi pa moe mālohi e tua. Ko hui koe whiauhi o e whiafi koe. Ke langlangi ia peho wafa, kaisi ko mau whamo ui. E meni ke tāpua ki mau tolo e tua e whiafi koe ni. Mālo au pito.